le gachtain is scoil beidir nach raibh seansa có tachtasteach madin. So a raig leat Laura gur míle maithagad a bhiré. Ítach an díagríomh go léir is mise Laura agus an bhfuil gachtain ábalta mise ítach, okay. So is mise Laura agus is ealaíne túr agus is mún túr mé. Agus bhí mé ag obair iad a scoil feadh 2 bhliain tionscanmh scoil Ceardlannacha. Agus bhí anna sásta orm bheith ag obair le gach duine iad a scoil agus bhí an cuiste Ceardlannacha ítach agus bhí méid ag obair go dtíon a lán tionscanmh ealaíne feadh 2 bhliain. Agus nuair bhí mé ag caint leis an cuiste Ceardlannacha, chunig mé go raibh sim a gcuibh I Mandalas. So tugan Mandalas ón Ind, agus sin tradiisiún atá acu, agus tá siad an daite agus an ealaíne acu. So inis tá mé ag taispáint cúpla sleamhnáin díobh agus feicigh sibh Mandalas difriúil. Okay, so inis I'm going to be a share screen. So fan cúpla second. Ítach. Now on Gaelscoil. So fan second one Gaelscoil. Ítach. Inis, so sa sleamhnáin seo tá Mandalas I gallery agus tá an gallery seo I London. So sa picture fecinn sibh go bhfuil na Mandalas ag úsáid circle, a lán circle ag éirí níos mó is níos mó is níos mó agus tá patrún ag na circle. So tá mé just ag dul isteach. So tá a lán dahanna difriúil ag an mandala seo. Agus tá sé anna mór an bhalla sa gallery. So tá mandalas I nach soort size anna bheog I cópleabhar agus anna bhór bhála I gallery. So sin picture a bháin, so stop mé agus tá mé dul go dtí picture eile. Now, Gaelscoil. Now, inis níl ach an busca ag teacsú, is just fan go bhfeicigh muid. Sé sort Jacker. Desktop, yeah. No, show me on my desktop ag teacsú inis tá. Okay, stop. Yeah, tá Laura. Eerie, na pictory. Yeah. Uh-oh. Yeah, may cín se cad atá ag tarlú inis. Bhí an céad picture ceart go leor, ach inis tá siad ag Tás pádan sé seo fáistí go bhfuil míad ag fadar fálam nach bhfuil fé rudaí nua. Laura, tá bhí géirí picture eile roinnt nó an fhí seán? Yeah, and the pictory tá beidir seachta gom I mandalas folder ach inis. Okay, so must stop into a grind on Scotland for a second. Oscail and Filton, just minimize on Zoom. Agus Oscail and Filton. Minimize your Zoom screen. Oscail and Filton leis na green graph, agus will she the an sin? Inis. Tá an Filton agam.
Okay. Agus bhfuil na green grafan ar fad isté gan. Tá siad go léir sí gain. Okay. Now, is féidir leat oscailt Zoom a ríis agus share screen a ríis. Agus féach an féidir leat an scóil an sinna echo. Sean scrib sé minimise nuair d gan agat. God, bhfuil sé níis. Will Zoom? Is it on a Mac? Yeah, tá sé ar Mac. Ooh. Okay. Bun on the toolbar. The car can make an Zoom icon, mar tá sé oscailt ar yes. Yeah. Yeah, camera ar spot bui goran. Exit minimal view. Okay, arís tá mé ras agus share screen arís ag teachta ras go dtí an filtón. Yeah, nuair buinte share screen be car dúg sé rá dit an sin ar cúpla fuineog éagsúil. Yeah. Agus rá go get tá ut. Filtón Mandalas agam. So yeah. Tá an filtón ar siúlin. Okay. Agus an bhfuil na green tá tú géirí dhéanamh níos mó an bhfuil? Yeah. Okay. Yeah. So degan á, it's just double click or who anna? Okay, íntaach. An materials. Íntaach gurb míle. Yeah. So inis an bhfuil tú ábalta é echoil? Tá just tá sé nó seacín beaga ar an scóil an. No, seacín. Picture mór le preview ag teach suas. Ní mí go fór. No. Buin trí las ceann na cíile Laura. Yeah. Aber as na happy Mandalas. Tá mé double click ach tá sé ag teach suas ach tá sé sort stuck ar filtón. Okay. Let me see, Vader. So stop sharing it for a second, agus Jane Eric share reach, agus fake an bhfuil an ceann mór le feiscint. Inis mar inóg. Inis, okay, tá an filtón agam dul ag share screen a ríis. Yeah. Agus níl sé le ar an Níl sé le feiscint. Níl. Okay, which is in the Google Drive? No, iCloud Drive. Oh, níl. Ar an desktop. Ar the desktop. Tá mé just ag query ar an desktop as an filtón. Just on click. Yeah, better can I break sé sin. Tá gachtain na cófáinach linn, má sibh, guys. Anáinach ar fad, má sibh. Bhfuil Mandela díanta I gcéan duine atá an seo hena féin, ar bhain sibh trí las Mandela dhéanamh. Cé tá an sin, Lucas, bhaintas a trí las, agus cuimhe, ne? Agus conas sa dibric sé. Is féidir leat unmuting dhéanamh ort féin Lucas an sin ar feadh nómad. Conas dhéan sibh an Mandela, Aberlum. Well, rinne a bhá dom. Agus dhéan si sin na circail, ne? Yeah. Agus ar líonanta sa steach just an tá míad ar eis, tá míad in action, úntaach. Máthú is féidir leat le rá le níos déanaí, Lucas. Tá me leis oh, yeah. Sin a ráis, Laura. Go hóntaach, Laura. An go bheic mé. Bhí Lucas ag caint faoi Mandala a bhí sé ag déanamh obairle. Se? Ítach. Tú sé go raibh mamí á dhéanamh dós. Féidir leat a lenú an troig, Laura. So seo slein an eile agus tá tú ábalta cúpla Mandalas a echoil agus tá patrún ag tarlú. So tá na dahanna céine agus na patrúnacha céine ag gach Mandala. So tá sé ag tosú I lár agus ag dul níos mó agus ag úsáid an patrún céine an timer fad. Okay, so bí ag fécinint ar na líne, ar na patrún,
agus by tú ag sort ábalta iad a úsáid nuair bhfuil tú ag déanamh do mandala féin. So nuair bhfuil mé ag taispóint na slánán díobh, beidir tá tú ag úsáid leathnach agus tá tú ag tarringt sios cúpla simime, cúpla ideas chun do mandala féin a dhéanamh. So tá tú ábalta bheith ag tarringt nuair bhfuil mé ag dul tríd na slánán. Ínta. So inis tám ag iarraí slánán eile a thuirtaí so fan go bheic ag muid. Conas go míon is go gur happy mandala atá ann Laura. Lá me leisce? Conas go míon is go gur happy mandala atá ann. Oh yeah, bhí fuair mé iad ó Ceardlann. So tá cúpla mandala ag teacht ón áiteanna eile mar an Ind nó mar ón Gallery London, so tá siad ag teacht os alán áiteanna agus fuair mé happy mandalas ón Ceardlann website, Ceardlann. Yeah. Non eile a thuirtaíomh so fan go I'm Muntar Masha. Understand it? Sa slánán seo, tá an slánán seo gan leiscéil as an Ind agus seo Buddhist monks gan leiscéil Buddhist monks agus tá siad ag déanamh sand mandala. Tá siad ag úsáid sand ildáte agus tá siad ag úsáid tools agus spúnóg agus gach sort rud anna bheog chun mandala a dhéanamh. Agus ina tradiisiún tá na mandalas ag tarlú beidir ar feadh lá amháin. So níl na mandalas ag dul suas ar an mala. Tá siad sios ar an uirlóir as sand agus an sin rééis cúpla lá tá na monks ag cuir an gaineamh sand I beidir in containers agus tá sé imethe. So it's very short an art piece, so it doesn't last forever in their tradition. So it's something they do and then it disappears again. So that's the tradition. And with leis an patrún, the monks are interested in balance. So the tradition is to show balance in the world in how they're creating a patrún. So you can see sa slánán seo tá an mandala ag tosú I lár agus sin cearnóg agus tá an cearnóg I gCorcail mór agus ar an taobh seo tá an gaineamh daite I little plastic yogurt pots. So caitheann na monks a lán ama ag obair an a cuaramach ag déanamh an mandala. So anis agus an bhfuil más bhfuil éon ceistena ag éon duine beidir tá míid an teas oit a úsáid nó chuir suas do lámha agus beidir ba míid an iad ón nniuis. Okay, so más bhfuil éon ceistena nó éon comment ag aine úsáid an chatbox le a hol. So inis tá mé ag chuir an picture seo. Stop. Okay. Picture eile na monks san Ind ag obair leis an gaineamh ildáte agus leis na tools
chun an gaineamh cuir isteach ar an mandala an na cuairmach. So ag úsáid tools an a bheoga chun é a dhéanamh. Agus sin mandalas gan éon dahanana agus sin tá a lán simime sna mandala seo chun do mandala féin. So nuair bhfuil mé ag féacant ar gach duine, tá a lán daoine anois ag úsáid peann luaí agus tá sibh ag tarrant sin iontach. So tá 3 mandalas le feiceáil an seo, agus tá a lán simime patrúnacha le fáil an seo. An bhfuil sé sin áráit ideas simime patrúnacha? Smuointí. Smuointí, yeah. Patrúnacha le feiceáil ar na mandalas. So ag tosú I lár agus sin ag teacht amach is amach. Tá a lán bláhanna le feiceáil I mandalas mar patrúnacha. So de gná úsáideann na monks patrúnacha I nádúir. So beidir patrúnacha atá le feiceáil ar bláhanna agus ar crann chun do patrúnacha a dhéanamh. Okay, fan go bhfeicigh muid. Okay, agus an picture seo tá ealaíne tóir sa bhaile ag dathú an mandala ag úsáid paint or, so paint an ias. Agus sa Ceardlann seo, níl siad ag úsáid gaineamh, so anois tá siad ag úsáid paint. Agus nuair bhfuil muid ag déanamh ar mandalas, bain muid ag úsáid mar cóirí nó pionsalaí ildacha. So tá lán rudaí difriúil chun mandalas a dhéanamh. So an seo tá siad ag úsáid paint agus a lán for dahanana buí agus ór. So bí ag smíanamh céim dahanana is fearlibh. Agus tá tú an na dahanana má sválat a chuir is jig I do mandala. So tá do mandala an a parsantach, very personal to you. All right? And this stuff an mandala seo. Agus anois tá picture amháin fágtha. Agus a picture seo tá siad le a lán dahanana. Agus tá siad mar rudaí idirseach féin, so mar coasters agus tá tú an beidir cupán a cuirí. So tá a lán sort uses do mandala, so beidir ar an mala nó idirseach. So a lán dahanana. Agus mandala bheog, mandala níos mó. So anois tá ag stop agus tá físeán bheog agam, so fan go feicigh muid. Now, this is our intake. So nish seo siamh ón America I
gallery agus tá físeán a gom. Okay. Agus a físeán feic an bhfuil sibh an é a eicáil? Tá. So féach tá like obair go dtéann ag déanamh mandala I Gallery America. Anna cuid mata in úsáid lára. Cuid mata. Anna cuid mata I úsáid. Agus a rís ag úsáid ganamh ildáte, coloured sand. Agus féach tá siad anna cuaramach. Agus iad tá lán symmetry ag tarlú le mandala. Agus tá siad ag obair le chéile. So sin rud atá tú an ábalt a bheith ag déanamh le a chlán. An féidir ganamh dáte ag cinach an seo lára meach sé ar fáil san art an hobby shop nó átain mar sin. Níl mé ro cínse ach an níis nóir bhfuil mé ag déanamh mandala, níl mé ag úsáid ganamh. Tá mé ag ar lehanach ach ar déidéirdí. Ba mé ábalta rud a haisbáint ag úsáid rís. Agus ar colour ag chuir food colouring I rís chun sort rud similar a dhéanamh. Cosú leis sé, anna bheith. Leis a dhéanamh sin é. Wow. Agus an sin tá sí imetha. Okay. Okay. So bhí anna simagum nóir a bhí mé ag coint leis an cuiste ildánacha I do scoil agus bhí páistí ag taispóint do sim ar a sim I Mandalas. So mar sin bhí mé ag tunú Mandalas a haispóint díobh. So inis tá muid ag dul tríd na céim na difriúil chun do mandala féin a dhéanamh sa bhaile. So tá sé anna éasca, níl ag taistáil ach peann luaí. Okay. So tá mé ag déanamh é más bhfuil peann luaí agus bilóg a gcuimh inis tá tú ábalta bheith ag tosú with me ach Máswala just be ag fécant arm agus déana a rís I the am féin mar tá an Ceardlann seo recorded anyway so ní like tastáil ach peann luaí bilóg A4 bán an da as far ach ein bilóg A4 mar cóirí dubha okay, mar cóirí dubha agus scissor. Okay, so an céad rud céim a héin. So tá mé cuirtíos má agus fill an bilóg mar seo. Okay, so fill an bilóg mar seo chun gá tríantán a dhéanamh. Agus bí cuaramach leis na cúine, té go dtí an cúine. So tá tú ag fáil gá tríantán. Ítach? Okay, gá tríantán. Agus seo an slí chun cearnóg a dhéanamh as bilóg A4. Agus tá sé anna lá seoil don a lán rudí eile. So gá tríantán agus inis tá líana a gut an seo. Okay, líana díreach. So féidir just fill an bilóg a rís. Just chun an líana díreach a eicáil an seo. Okay. So agus an sin tá muid ag gearr ar an líana tríantán. Okay. So úsáid the scissor.
agus go cuairmach cear an bhilóg. Bhí ina bhfuil cearnóg agat. So inis tá gá tríontáin agat. Ítach. Okay. Tá gá tríontáin agat cearnóg. Great. Agus an seo féach fill an tríontáin arís. Agus bhí cuairmach na cúine. So cuair na cúine le chéile más féidir leat. Agus fill go deasnéite. So inis tá ceithre tríontáin. Agus fill amach é. Agus mar seo tá an lár agat. Okay? So baimid ag úsáid an oid seo mar lár. Okay? So tá mé fuair mé a lán rud carcalach ón muicheach féin chuna úsáid mar na carcail a dhéanamh. So tá lán rudaí le different sizes. Saisina gifúil gama leisce. Pláta, just rudí atá i cheach féin. Plátaí, rudí bheog, bála, a lán rudí carcalach. Okay? So beidir tar éis an Ceardlann seo baitún an bí ag fécinn de cheach féin chun rudí a úsáid. Beidir tá rudí cheach inis agus tá tú ábalta iad a úsáid ach ná bí bortha just bí ag fécinn term. Oh yeah, tá linne ag príomhide. Agus an bhfuil rudí carcalach a ggéine eile ó tá lán rudí carcalach ain. Okay, so ag tosú leis an carcalach bheog, so bhí pritstick agam. Tá mé cuir é I lár. So déan iarracht é a cuir I lár. So déan carcail bheog le de pean luí an na cuairmach. Okay. Ooh. Agus tá tú ag úsáid pean luí, so ná bí bortha. Tá tú ábalta é dhéanamh arís más bhála. So inis an múltibh ábalta é a eicáil. Carcail bheog I lár. So inis tá míid ag éirí níos mó agus let's see carcail eile. So anna cuairmach tóg ama ag déanamh na carcail. So inis tá gá carcail agam. Okay. Inis iver a trí, carcail a trí, tá ag úsáid cupán féasta agus carcail eile atá agam inis. Okay, so bí cuairmach chun iad a cumad sort I lár. Bí cuairmach iad a cumad sort symmetrical. So an spás céine le gach carcail ítach. Inis tá rud carcalach eile agam. Agus cuir sé tá mé cuir é mo bhilóg agus anna cuairmach tá mé ag déanamh carcail eile. Okay. Inis tá bála agam. So tá mé cuir síos an bála agus bí cuairmach
Nachhfuil sort Cocoa Pops nó aon rud fós sa bhaile. So baile glán, Quiraceus, ítach. Tá a lán carcail agam, inis agus beidir tá ní fan go bheiceigh muid tá pláta agam agus tá an rud seo agam, so tá atá an céin ní smó ítach so an níis. Agus an carcail deireanach atá agam. So támuid an seo inis na a lán carcail. Ítach. Now, beidir go bhfuil beidir tá protractor a gcuibh is a teach féin agus más bhfuil protractor a gcuibh tá tú ábalta é a dhéanamh agus fan go bheiceigh muid mé just ag tuair ag taispáin físeán bheag a gcuibh inis chun an rud céine a dhéanamh le ag úsáid protractor so fan go bheiceigh muid. Yeah. Yeah. So, go bheiceigh muid tá mé ag just cuir físeán eile chun taispáintíobh é an rud seo a dhéanamh más bhfuil protractor goibh ach tá tú ábalta a dhéanamh gan just ag úsáid plátaí. An bhfuil sibh ag eicáil an físeán ní an bhfuil. Yeah, Laura's Ceardlann echo. Le compass. Le compass ná ní sé protractor gan leis le compass. Okay? Agus tá sé ag déanamh an rud céine ach níl compass a gom sa bhaile. So bhí mé just ag úsáid plátaí agus pláin agus pretty work at my one isn't too. An bhfuil aon céine ag aine? Let unmusing in a word féin agus ceiste chur. Click all our mute agus múce. Nu chur lámh sús má hintu síos go dtí bun an scáileán an brúig ar reactions agus brúig ar an lámh. Nu Okay, ínta. an búla bus. Bhfuil aon duine sin gúil gurí ceiste chur. Oh, tá Aon duine? Wasn't me. Definitely wasn't me. Who did what? Bhfuil ceist le chur. Tá lámh sús an sin. Muinteoirí coníile. Bhfuil si bh gurí ceiste chur? Ní féidir lumps unmusing in of Montarút. No, tá si. An bhfuil éon ceist go par agus ara? An bhfuil ceist fut? Cá é an ceist? Chonas? Chonas atá tú a máistear. Tá an go húntaach. Ó hit a fiacla amach agus tháinig an siog. Yes, don't ask me what, but you couldn't find my tail. Ó, nanim dé. Sinna dig motor síle, na nína meg fecant an picture. Hello. Gab me leis céir. An is sin motor síle chunig me, a coolla me. Níl me cinnte. No, sin máthair an cúpla seán, an cúpla rang sílag Deirdre. Cé tá gán. Tá aber rí Imir má sé kaint. Yeah, dúirt mé sin mami
an bert é rá múntar dúidir ag síle an cúpla. Óntaach. Okay. Si dé kaint. Carmagad, Masha. Hi Lorraine. Hi, Lorraine. I'll take this. Lorraine. Yeah, Conas atá. Gohúntaach Lorraine. Cahúnta. Carmagad. Mommy, I got this shirt. Now, will you catch again the Nafreen ealaíne? Does anyone ever catch about the ealaíne, about the Mandalas? Will you catch again? Derek de Gali, will you catch the gutter? No, Neil. So bhí an múntóir a bhí gceist ag tuairt an rud seo cóúntaach go raigear sin na ceistena go léir a bháistear agus an rud á dhéanamh aici. Draigear tú lára gur míle maithagad bhí sé sin cóéifeachtaach an éasca é le múnt agus bhí sé gníomh go leor comá gur míle maithagad agus blis go a gaibh fáistí bhí lára beagáín búra faoin gailge $5 Fuil an bha maithú lára. Tá sé go súla sin ráthíí Clara ní dhéanann tú dearú a riamh. Mar sin ach níl méid príomhna an bhfuil cúpla nóméid Ort, yeah. Well an rud is tábhachtaí le a thul úsáid de saolaíocht féin an timer fad, so inis tá mé ag taispóint patrúnacha díobh ach le a thul úsáid de saolaíocht féin nuair bhfuil sibh ag déanamh do mandala féin. So inis tá mé ag taispóint agus ag tarrant patrún difriúil, okay? Just bhilóg chun sort practice a dhéanamh. So inis tá inis just chun tá sé níos éasca é eco ag úsáid mar cordómh. So tá mé just ag tarrant patrún difriúil. So mar by patrún difriúil I nach cuid den na carcail nuair bhfuil sibh ag déanamh. So sort patrún mar seo. Okay. So sin sort patrún amháin agus an seo sort zigzag mar ag úsáid tríantán. So bí anna cuairma chun an patrún a leanú. Okay. Ag úsáid beidir an nádúir, so bláhanna, so petals, gamaleisce petals. Tá sé deachar an patrún céine a leanúnt ach déanaíocht. Okay, petal eile agus úsáid de saolaíocht féin. Spelling is Ceardlann marker Laura a clásan sin ná Ceardlann. Yeah. So tá cúpla sort patrún difriocht an seo agus an sin tá muid ag chuir sort sunraí isteachíd. So fan go bheiceigh ag leanúnt le patrún ach ag chuir sunraí agsúla isteag. Okay. Agus beidir spot a bheog. Fan go bheiceigh líana sna tríantán, just rudí anna simply chun sunraí a chuir isteag. So inis tá mé chuir líon spotaí agus líana isteag ann agus an seo leis na blá beidir carcail eile carcail isteag an seo inis agus san blá sort ard
squiggle. Agus chun patrún éfachta go dhéanamh, tá tú ag déanamh an rud céine a ríis is a ríis, agus an sin tá sort patrún éfachta ag tarlú. So sin just musmínse ach tá mé ag tanú go mór le do mandalas a eicáil cuidúir eile. So anis tá mé rais ag dul rais go dtí do mandala cearnóg an cearnóg. Okay, so anis tá mé ag cuir mo patrún istigh. So an céad rud tá tú ag dul timpeall na carcail le marcóir dubha. Marcóirí dubha. Okay, sin an céad rud. Agus mar ní raibh mé ag úsáid compass agus mar seo níl like na carcail Anna exact. Okay, ach sé all right. So ag úsáid marcóir dubha agus ag dul timpeall. Okay. Agus baimmuid ag bualadh a ríis de déirgin. Agus tá mé ag tanú go mór chun na mandalas a eicáil. Na mandalas féin a eicáil de déirgin. So tá cúpla lá a gcuibh chun iad a haingt agus beidir buin tríal as na sampla a haispunt mé díobh agus buin tríal as na mandalas agus baid tú an de mandalas féin a dhéanamh. So inis tá mé beagnach críochnathe agus tá mé by mé réig na patrúnacha a chuir istigh. Okay, so tá siad go léir tá na circle déanta inis le marcóir dubh. Okay, oh wow. Tá daoine ag taispóint an na circle. Oh, go hóntaach. Oh, agus tá daoine ag tusú. Oh wow. Oh, barúnta gar siúd. Tá annasásta arm iad a eicáil. So inis tá mé ag fécint ar mo patrúnacha agus tá mé ag smuoinemh ar na mandalas a bhí sna sleabhánán sa taispóntas ag dearradh an Ceardlann agus tá mé ag tusú inis. So i lár tá mé sort ag déanamh blá bheag. Well, Anna simply. Anna himplí. Yeah. The August Ari saoíocht féin a úsáid an termar fad. Okay, agus inis tá mé ag dul go dtí dara oit an seo agus ag cuir isteach an patrún agus agus tá mé ag cuir isteach sunraí agus támuid ag úsáid mata nóair bhfuil muid ag déanamh Mandalas, so bí ag díriú ar sort symmetry agus patrún a leanúnt. Okay? So nóair bhfuil tú ag fill an tríontán, you're hoping tá an rud
céine í nach áit. Okay? So níos tá méid dul ag tusús ar an tríú páirt an seo. Agus inis tá méid tarraingt tríontán. Agus ná bí bortha tóg a lán ama agus déim a lán iireacht leis é. So níos tá tríontán agam agus tá méid cuiristeach sunraí spotí bheog. Spotí bheog. Okay, agus inis tá méid déanamh sort lína wavy. Lína wavy. Okay. Agus inis tá méid déanamh sort petals ard ar blá. So agus nuair bhí na monks ag déanamh iad I san ind agus rudí áitne eile an aclaíocht seo sort cosúil le mindfulness. So sort cosúil le meditation. Mar tá tú ag déanamh sort an rud céine ríis is a ríis. Agus ag déanamh iireach sort balance a oil. I do Mandalas go sin sort rud mindful a bheith ag déanamh. So sin mo mandala. Okay. Agus inis tá méid dul arás go dtí tríontán. Tríontán mhór. Yeah. Bhfuil sibh ábhailte mandala ecoil. Tá iontach. Agus ná déon dearmid le sunraí a chuirstigh I do patrín. Iontach. Agus inis nílach circeal amháin fágtha agam. Agus an sin ba méid dul arás chun sunraí a chuir na patrúnta. Ach inis tá méid chuir isteach lína sort le stríopaí. Lína bheoga. Seo. Okay. Lína seo agus tá méid ag déanamh é ríis is a ríis is a ríis. Sort go timpeall má circeal.
Tá mé críoc na hanis le mó na curcail agus Ní sé óntaach. yes, anna yes. Tá a lán mandalas le ecoil na screens. Óntaach. Múntaach agus tá daine ag úsáid mar choirí agus ag Go Lucas. really anna yes. Wow. Go hálan. Go hálan. Spannam de ceannarí séalbhe. Anna yes, tá buí agus tearg agus anna go dana. Anna yes, Rory. Sé sin cosú leis sin Galaxy bhfuil. Ítach. Muintear cnáid a spándum. Tugann sé sin anna yes, má Colleen. Wow, go húntaach. Muintearí choníile anna yes. Mandalas Johnswell a mohan sin. Cé sin, tá líanaan scáilán, taring siúirí si begáin go fillin tú éiscint. Anna yes. Anna yes. Tá fúntacha dhéanamh. Ítach. Cá ceamúd orú. Ceamúd orú. Tá mis sem máil golóir ní meach tosathe. Basúla mé dhéanamhanta, tá tú níos bachtain an bháistear. Ítach. Ceann díonta múntamáise, cá mé ceann múntamáise a Spáin. Éiscint, wow, go húntaach. Anna bhá, anna bheán, anna dítéil istí an sin. Brandán dig simil ceann díonta gutsa? Spáinún Brandán, níla ceann díonta, go húntaach. Ag sé réag an déardíine, méid? Go húntaach, anna bhá. Cad féidir gur fór? Ceann díonta cé? Níl, go fóil, cé láile. David, tú fiocant agus ag fálam. Ítach sin é. Agus Níl an crit na hapós. Sin go bé, go húntaach. I'm just squeaking lines like this. Bíon furfa máil nach míon. Ach bháinnig an máistear. Cad fé Lily? Spáinam bhfuil ceann díonta Lily? Níl. Cad tú líróid peile úsáid gan é seo dhéanamh? Tá sé díonta an dreathir. Má an bhóchail. Anna bhá Donal. hálan. Agus Molly agus Éana. Go hálan. Anna yes. Go hálan. Cúpla cín Anna yes a díonta. Tá siad go léir difriúil agus sin an Tá siad go léir anna difriúil agus sin an tábhachta. Agus bhí Laura bhí an máistear tréis Ceardlann dhéanamh, chunig mé na Mandalas á dhéanamh i Thailand ag na manig, mar bhí pósa ag mo grathair de chalín ó Thailand. So bhí na manig, bhí na monks ag déanamh na Mandalas istí sa tampa. So bhí sé anna himúil. Anna himúil. Sin déimlíon ó hen. So fadó. Tá ceann óla ná ha spáint ag Isaac ó Bryn an sin. Chahfuil Isaac? Hawaii. Wow. Sa dearanta sin. Hálan, Hawaii. Anna yes. Laura, ó héh na dahanana an bhfuil sé tábhachtach go úsáid tú beidir shaky nó an bhfuil éon cóil a gut any advice ó héh na dahanana cé bhfuil úsáidan tú? Síntacht. Beidir bhí muid ag díriú patrún nuair bhí muid ag tarraingt an Mandala, so arís leis na dahanana I mothuairm ba sé anna as chun patrún a dhéanamh leis na dahanana. So beidir nuair bhaid mise ag dathú isteach mo Mandala ba mé ag peocha beidir sécín dahanana is fearlumm, agus dahanana is málumm a chuir le chéile, so is málumm sort dach garam a chuir le aráiste,
so by me ag úsáid iad agus sort Goram agus pán de Kilvantáin, innit? sin é freisin. So it's féidirlín dubh agus ómrú úsáid más mailín na haid Kilconnig? Beidir, dahanna is fearr liv a úsáid. Ach bí amach chun patrú na dhéanamh leis na dahanna, so beidir part amháin don mandala tá tú ag úsáid le dahanna Cilmháintáin. Dúm agus buí úsáid timpeall an part seo go léir, agus an sin tá tú ag dul go dtí an part le tríontáin agus beidir tá ag úsáid go gcuireann a rís mar is mála mé ach inis ag úsáid beidir bán dearg. Okay? So ag dul timpeall leis leis an gcuireann agus bán dearg don an áit an part seo go léir agus an sin beidir san cuid deireanach beidir ag úsáid na dahanna go léir na séicín I patrún a rís. So beidir gcuireann bán dearg buí gcuireann bán dearg aráiste nó rud mar seo. So I mothuairm tá sé anna éifeictúil chun patrú na dhéanamh leis na dahanna. Agus am leis dathíocht tá sé anna bheog agus tá lán sunraí, so beidir tá tú ag caitheamh leabhar inniu agus an sin tá tú ag déanamh rudí eile agus teacht arás chun leanúnt ar tar éis tamil. So, nábí bortha tá lán I'm a gcuibh chun é a dhéanamh go deasnéite. Okay. Agus tá ag súil go mór chun déirdín, ba muid ag bualadh an déirdín ag an aim céine, agus tá ag tunú go mór le do Mandalas ildáte a Ecoil dé déirdín. Capim Laura just más cuoin le dúramar beáí níos déanaí ar an déirdín. Oh, yes. Capim gnóramar héon diagatlóganna? Dúramar? Yeah. So began tinólar siúla lethúir tríise dé ar Facebook Live agus an sin in dhéag began Ceardlann Mandalas ácríoch nua goine go héondiog. Okay? So Tommy, will mi críoch nuamh, Laura? Just rud amháin eile gam leisce. Tá freisin tá Green Grafador Padraig Grant is anam dó, agus tá sé ag taispóint sort leidin na Green Grafador gach lá ar do YouTube channel, agus bí ag fécant ar an YouTube channel chun na Ceardlann Green Grafador de Ecoil. Agus Laura chur an máiste amach an nasc sin a réir, de gach mamí agus steady ar a leiden, so is féidir dolisteach ar an tachtar de chur an máiste amach a réir, agus just brúig ar an darna link nó nasc agus sin an ceann den Green Grafador. So tógadh sé dúrchaisteach tú go dtí an video ar YouTube, níl ort YouTube oscailt ná aon rud, just brúig ar an nasc ar an link agus tuaigh sé dúrchaisteach agus díoch an máiste ar, tá sé anis sa múl agus dálam an máiste cúpla rád a réir mar ar conas má fón a úsáid níos fearr chun Green Grafan ó hógant. So anna bhuiach Laura soachta sin íanamh. Agus tá méid tunú gomór le na Green Grafador agus iad a Ecoil beidir an céadú eile. Agus beag fístep nua amárach, so tá ceann amháin ar YouTube a nuamh, ceann amháin ar YouTube amárach, ceann amháin ar an géadaín, ceann amháin ar an déirdín. Agus an sin beag na Green Grafan a ré agus táis a gom, tá múntar máiste tréis bart mór Green Grafan a curgaí an máistir a tógach mar cuid an scoil glas don behéag súlíocht don biodiversity Laura
so big si chinnig dul suas si viidir na scoile comá, agus an sin big comórtas elevator a going de Green Graffador an tatan chicúin ag rias an over atá déantaigh daine ar na fís tépna. Ionach gurb míle agus tá gatainna ag déanamh obair ionach nuair bhfuil mé ar na screens. Agus tá Madra Lucas coolla mé go bhfuil Madra nuas sa tig. Cad is enim dó Lucas? Níl anam a gar fós. Níl tá sé go hálan ar fad. Céntáis Madra? Golden Cocker Spaniel. Golden Cocker go húntaach. Agus an dispáinnig mis mó Spaniel in seo tá sí ina colla ar an dá, tá sé ina colla ar an dálah Charlie. Bhecinn sibh Charlie? Tá Charlie beáín sein agus tá sé tar seach an jobh. Si é. Oké Laura, wow, tá an ceann sin go hálan ar fad an ceann le buí agus tómh éalbhe, tá sin déanta go éalbhe, ne? An mátá daoine sásta feig nómad, an féidir le gatainine, an píosa obair atá déanta go éalbh, a chur suas ar an scáileán, ná blacáil de aig, agus bhí sibh sásta má hógan in máster just picture topic an obair atá déanta ag gatainine, okay? Má mótarút, sin é, agus chuimíidir Twitter na scoile seo. Lucky me print screen freshen. Sin é agus tuair mission cé ceann eile, go húntaach. So ná, míle buchas de Laura as op an obair déantar maidin, agus míle buchas múntar Áine, múntar Líslas, agus an Christa scoile dána, agus an féidirlinn gachtain is neidir an féidirlinn onmusing íanamh ar gachtain na múntarút, agus is féidirlinn búlabás fuairthúirta Laura an obair déantar. Mar sibh ar fad, míle buchas Laura, agus cén díobh clog ar an déirdín an céad seisiún eile, agus beag sport, agus bígí críochnú na pictúrí inis, nu beidir I déanamh ceann nua más máileat, idir seo agus an déirdín, agus be mí den ánaí d'éisc, okay? No? Okay. Tá Laura kind. Tá sé buise sús. Míle buchas Laura, slán gachtain feicimid sibh ar an déirdín, okay? Des gachtain éiscint.